Aphrangsi All India 24x7 News kelangdun arat atum aphan, nangtum aphan neli ahin pen, All India 24x7 News ahin pen kardom pajirlo, kardom. Tangte pini nangtum aphan isi Karbi Anglong arat do-an, kebi kethe do-an aphan nangtum aphan kepaklang pon ke lahelo. Duarbagori 26 a constituency nangtum theklonglo. Duarbagori 26 constituency along ko-ansi kachingthur avarsai pitanglo ma, labangso aputhak ilitum chethan pon sinang. Atheke ilitum All India 24x7 News ahin pen nangtum aphan kepaklang pon lahelo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kechari pon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ningkan 11 alangli CEM thudet pen lapen non BJP sorkar, BJP sorkar kechari bom un ahut Karbi Anglong along tame BJP sorkar vangdet pen ko-ansi Duarbagori constituency along kachingthur ma avarsai ilitum lang pon sinang. Lapen ilitum kachinghon ai, ilitum Duarbagori along VDC chairman Sarkoi Rongphar, Duarbagori 26 constituency along VDC chairman Sarkoi Rongphar ahin pen kopisi than ponlo, ilitum arju pon sinang. Alangli ahin pen ko-ansi develop nanglelo ma alanglitum pen nelitum apherangke pen kachethan kachimum alamthe. Lapen ilitum All India 24x7 News ahin pen alangliphan isi birta ke-endam aputhak nangtum lang pon sinang. Lapen anparta me Duarbagori along non amat kikhibom lake MAC mate Education EM Richard Tokbi alangli Karbi Anglong Autonomous Council kechari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli along pali si chingki chethan damsi non Duarbagori angkang along CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli Team Karbi Anglong atum alangtum klem chepaduk ponsi Duarbagori constituency along ke lo kechari ahem building thetan thetan itum thek pon longlo. Tangte VDC chairman pen Sarkoi Rongphar pen alamthe arju pon sinang. Kardom. Anglong rat an aphrangsi nangtum la All India 24x7 News kelangdun arat aphan atum aphan suri suri kardom pajirlo. An thare neli Dorsing Tokbi. Tangte pini nelitum kenangsot nelitum nanglitum Karbi Anglong arat do-an rat ahongjai along nelitum cheho chepur ponji alamthe lahelo. Karbi Anglong nelitum, Karbi Anglong Autonomous Council kechari pon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong angkang angbong ko-ansi development pilo ma, lapen pali danglo ma, labangso alam a constituency tin along sitame itum kepaklang ponji aphan rat ahongjai atum kasisi pon chedang pon tanglo. Lasi pini nelitum kechengsi ladak Duarbagori 26 a constituency alongsi itum nanghumrilo, lake akehai ilitum la, nelitum kedo nangtum ke chingdet tahai. Dak ke to Duarbagori 26 constituency along VDC chairman alangli lo. Lapen ilitum Duarbagori along Education EM, mate MAC lo, Education EM Richard Tokbi lo. Lasi alangtum a constituency along ko-ansi CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli dak development nangpale ma, labangso aputhak le itum cheho chepur pon nang. Si nelitum All India 24x7 News ahin pen nangliphan kardom pajirlo sai, kardom. Kardom. Lasi kenangsot ke lahelo. Ilitum ason tin tame itum rat along, rat atum ta chinine. Kali mati. Atheke ilitum Team Karbi Anglong along, mate itum Karbi Anglong along, Karbi Anglong Autonomous Council along, ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangli dak nangtum Duarbagori 26 constituency along ko-ansi thetan thetan a scheme nangtum aphan nangpi pajirlo ma. Lapen ko-an kachingthur avarsai lo ma, nangli ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan nangli than tha. Kardom, neli men Sarkoi Rongphar, neli dak Duarbagori VDC chairman ito. Neli hem ke dak Dolamara. Si choro parpiklo pini nangtum pherangke itum, nelitum along nangkehumri apot. Si neli pini nangtum nangkarju ateng pen kethan damji pulote dopik. Atheke 11 years CEM sir Doctor Tuliram Ronghang. Yes, yes. Sir, alangli period ko-ansi develop pik. Dopik, dopik. Sita la-an ke neli la kharam er nilo. Si apor alam do ko kenangsot atum aphi si than than. Kalang, kalang. Sita thedung thedung ahormu si neli pini nanglitum aphan than ponchot. Okay, okay. Jasemet pet kedang neli Dolamara along pensi chengponpo he. Athe Dolamara Duarbagori constituency angbong Dolamara along penang population do. Lapen ke more than 10,000 Mane voter ke la-an ave he. Voter hisap abang ke mane 6-7 thousand ason ke. Pusi dak ke-ongdung, mane dak population ke daksi do. Amatsi itum local MAC lo, non EM lo helitum education EM, Sir Richard Tokbi. Alangli abang mathalo je Dolamara ke population ta do apot. Si penang hormu ke hadak langpon nangji. Alangli mathaponsi hedi. Pini CM sir pen hai chingki chethan. CM sir pen chingki chethan. Lasi itum a CM sir, Doctor Tuliram Ronghang, Tuliram sir, alangli mandet pen, nelitum along thetan thetan hormu nangpi ke lahelo. Aphrangsi ke lo kacharli aran si nelitum aphan arap ponlo. Oh, lo kacharli aran. Athe monit atum ke pirthe ahikha along ke jongsi education jongsi ave pulote aphrang ke. Kalang, kalang, oh, oh, oh. Kali mati. Kalang, kalang, kalang. Laso pusi dak abang ke nelitum along ke primary section ke le aphrang ta do. Aphrang ta do, yes. Lapen ME section ta do. Do, do. Lapen high school ta do. Seta high level mane kacharliji aphan hedi. Higher kacharliji aphan hedi. Dak college ave, higher secondary ave, thang facility ave. Ave. Lasi itum education EM lo, lapen ke Duarbagori local MAC lo, Sir Richard Tokbi. Alangli abang CM sir aphan chingki chethan he. Chingki chethansi, itum CM sir abang ke ning keme pen nelitum aphan education aphan avarsai nangpilo. Oh. Lake nelitum aphan nangpilo KGBV. KGBV. Kasturba Gandhi lason pulo he, oh, KGBV. KGBV. KGBV pu school ke lason lo, je lake keduk kelak atum, seta arlosomar aphan ave de. Arlosomar. Not only arlosomar aphan. Sitame keduk kelak atum osomar atum aphan. Pen la kecharli pen ingtonkok atum aphan hedi. Lahai atum aphan akerap kipipon. Laso school lake. Lasi latum pen Karbi Anglong osomar atum ke keduk kelak osomar si ke-ong. Kalang, kalang. Lasi laso school abang ke, block pulo tangte lake nelitum along ke Rongmoi block si puri. Oh, Rongmoi block. Rongmoi block si. Duarbagori asor aphan kanghon ajoine. Laso school ta nelitum aphan pidetlo. Oh. Pini signature sor kaning oilak hai bo mane. Alangtum aphan ta kaprek piponlo he. Kalang, kalang, kalang. Piponlo. CM sir abang ke. Sitame nelitum Duarbagori aphan ke, Oh. Laso school ke dak building kimbomlo. Dak Men Phangcho area alongsi. Oh. Dak la thana adung. Oh, thana adung. Thana adung dak kimbomlo. Lasi la alongle abang ke Men Phangcho lapen ke Sarthe Terang. Latum rong ni pensi laso alongle ke pek. Lasi laso along, lasi hala la third grade, fourth grade asakuri ta hedi. La rong ni monit atum aphansi pilo. Oh, la latum aphansi. Latum aphansi pilo. Oh, cholo. Lasi mane bahera atum aphan ke vanbidetlo dak. Oh. Kethe kethe teachers, teaching staff lahai hui ke kisuman non nangkok mati. Kalang, kalang. Non along ke D.El.Ed pass nangji, lapen TET nangdo nangji, tapi ini lahai quality nangkok mati di. Lahai abang ke ajahak atum ke dak itum local atum ke avedetlo he. Sitame la an ketun ta ho, chowkidar ta ho, peon ta ho, lahai an ke local atum si longdunlo. Oh. Lasi laso school ta nelitum aphan nangpilo, lapen laso building ta non kimbomlo. Non kimbomlo. Laso building ko about 80% an ke tanglo. 80%. Juha ta itum local MAC sir atum visit abang la. Oh. Itum sir Richard atum abang la. Abang si alangli contractor aphan ta hangdetlo. Lasi koprap nangji pusi alangli pu kang. Oh. Lasi laso building ta nelitum aphan nangpibomlo. Seta laso school ke dak Dolamara along ke opening ke di, 2019 pen. Oh, 2019 pen di. Halaso COVID dokok amatsi stop ke stop chek le. Seta laso pensi osomar atum aphan ke dak pangchenglo. Lapen nangko osomar atum ke. Oh. Latum target ta bang pharo isi osomar nang mat ke capacity hai, seat capacity hai. Bang pharo isi keplenglo. Oh. Lapuson athak a school, lason la non Karbi Anglong Autonomous Council charipon CEM akehai. Alangli dak school lason athak school along an dolo. Oh, dolang. Lake neli ke, la non neli nangthan ke lake only arlosomar aphan cholo. Arlosomar aphan cholo. Anke dolang. Anke la non hala dak Netaji Subhash Chandra Bose hedi. Laso school dolang. Lake pinso arlo ta charlidunlo. Oh. Ada mangla ta, mane higher secondary an charlidunlo. Oh, higher secondary. Higher secondary charlidunlo ta. Lapen pen KGBV ta ason thanglo. Non class 6 along pensi cheng di. Higher secondary ano lata. Class 12 ano lata. Lapen non halaso Netaji Subhash Chandra Bose ta di. Laso school ke lake Pinsor ta charli long. Pinsor. Lapen hadak hostel si dolo. Penang facility dolo he. Lasi laso school ke lake hadak Bijili along he. Bijili along si dolo lake hadak Lokhimon Ashram adung. Longle ta la Hemphu Lokhimon si donnetlo. So, aphan ta choro he, arat atum ta. Athe nangli kopine chiri sini alam kali. Chiri throkpo, chiri kep ne, chiri krepho ne longle donnet ke. Kijoi rung kali. Kali, kali, kali. Ahok lo, ahok lo. Lata kijoi pen. Kijoi pen. Kijoi pen si pi. Lasi along aphan ta choro he. Lapen hadak staff ta thek kere atum ne banghini dosi, hadak ta Karbi atum si long ke. Non headmaster ta, mane hadak lo thanbang ta Ingti Sahu. Dolamara asor molo ta, pu lo simi juri pu asor he. Non alanglitum si klemlo. Mesen hadak ta hedi, result ong kami o. Pen hadak ta building, nangtum humri kami, a building thepik. Hadak ta hedi. So halang neli ta kedam kom lang he, chudu EM sir ko si neli kelang dun he. Building uta ke penang tanglo. Hadak ta 80% ke tanglo. 80%. 80% tanglo hadak ta hedi. Thepikpik lang hadak building kha lapen so facility do hadak. Lasi hadak kami hadak ke Pinsor so ta charli dong. Laso school abang ke. Lapen ako vangthulo, lake Dolamara along ke lake tea garden atum aphan. Tea garden. Tea garden atum aphan. Especially he. Amen ke tea garden. Charli dun nang ke Karbi, Karbi charli nang. Charli. Lake Karbi ta dolo he. Kato Karbi, Nepali ba Assamese do ajar ke charli nangpo he. Charli nangpo. Lasi Dolamara arat si charli nangpo mati. Lang, lang, lang. Lasi ladak tame non abang ke building kimbomlo, construction kimbomlo. Ladak dak ke ta 60% an tanglo, 60, 70%. Non la se kechelang anatthu. Se kechelang anatthu abang ke monit atum apran, kelang, kelang. Mesensi pute, dapat klem ni pute. Dapat klem ni. Lasi nelitum along aphrang aphrang pen nangkim nangram, nangkim nangrang pen bikok ahem kedo he. Dak Mian Phangcho along ta do, Malasi along ta do, sitame lahai Hongkha pen Phangson si. Lasi non CM sir vangdet pensi lahai doctor kimi kimi nangtoilo. Non dak Mian Phangcho along hospital ta nangli doctor bangthom. Doctor bangthom. Nurse ta do, ta dolo, Malasi along ta dolo. Anke non ako Dadhara along ta sub center kimelo. Oh, hadak ta. Hadak kimbom non. Mane Longthom lo. Longthom lo pining nela. Kimbomlo. Anke hala dak Dekhuri Model Hospital he. Hadak ke lake kekim ke aphrang la, aphrang pensi kekim he. Aphrang pensi. Aphrang pensi kekim sitame hadak la kepadevelop aphan lahai pini ni doctor nurse thangta ave. Sita non abang ke hadak doctor nurse ta mesen mesen doctor nurse nangtoilo. Lahai le jo. Lason lason pila anke nang halahai facility nangpilo. Nang thedung thedung nangpilo. Lapen ke la kacheleng nangji ke aphan monit atum hedi, langroi do mati di, Dolamara ke he. Do, do. Langroi mukha non dherok dak Dadhara nangthu kedam tame ghat ko-an le do. Bang aphrang aphrang pen monit atum amen ke-ir dak Bronson Ghat ta ho, Nihang Ghat ta ho. Lason pen ne ke-ir do. Lasi lahai ghat mukha ta, non la Nihang Ghat along abang ke patang. Bronson Ghat along ta, mane ladak abang ke tender pipelang he. Tender. Sita hala jitu sanction list along kedo dolo. Sanction list along kedo. Oh, dak abang ke. Lasi engineer ta mane itum ta arjule he. Lasi kosonson lo, laso apot kepu sanction list along kedo dolo. Sita lahai technically keklem nangji dolang. Lahai ke estimate kuri nangji, lapen ke technical sanction kuri nangji apot apor nanglang, lake 2 bosor ba kenangji pusi pu pu he. Sita non penang progress lo. Sita halaso dolong ta list along dolo. Ajahak atum ke kechonghong un-e he. Anthu nangklok chonghong un-e pu. Ajahak atum abang ke na ning nang chepathi ta dolo he. Kalang, kalang. Na sorsar ta dolo, morsar ta dolo. Ta paningje nang abang ta keduk kesung phu atum penang pusi ningje le he. Kalang, kalang, kalang. Sita neli keklem nangji atum pon neli keklempo. Kalang, kalang, kalang. Le he. Lasi ta CM sir abang nangpilo. Lasi laso dolong ta he. Lapen ako do thurang pu la Dolamara thaklo, Nongtu Dolamara. La Lokhimon Ashram adung he. Hadak ta monit atum ko-an protest lo. KSA atum pen Chenglok rong kadokave arlosomar atum aphan ta protest lo. Laso dolong ta aphrang ke Congress adin si nangkecheng nangcheng. Eta nujok nang-eprong ave. Ada abang ke 10, 20% lang ke. Eta itum EM sir, Sir Richard si alangli he. CM sir pen chingkilo. CM sir pen chingkilo. Je amatsi CM sir abang si special fund si vanglo dak. Special Chief Minister special fund pu do mati. Do, do. Lahai pen alangli vangsi dak nelitum aphan pilo. Ante so dolong bang patanglo non cheleng bom. Lason thaksi lapu nangtum ko-an dolong ta patanglo. Kohora along ta patanglo. Dering along ta patanglo. Nangcheng ke Congress adin si nangcheng chomchom. Seta hasut kopi koson pen lo ne. Adolong mukha abang ke pu nangkim chomchom. Nangtangte, nangtangte nang foundation nangkuri chotchot lalo. Mane jok nangsamprong to konane abang ke sabo cement nangchorchom na. Lason lalo. Seta non lahai mukha abang ke non CM sir si tangka nangpisi non lahai abang ke patang bonong. Lahai le hejo. Lasi lahai scheme abang do. Lapen isi ako rong asor pen thedung isi kechoro dolang he. Labang ke lalo MAC Development Fund pu he. Mane CDF pu ta pudet. Constituency Development Fund pu he. Laso abang ke MAC atum aphan 1 crore, 1 crore kepi do. Lake opposition MAC dang dodun tang long pu. Aphrang aphrang ke lason opposition MAC puti lahai nanglong de mati di. Seta non ke opposition MAC le do pusi 1 crore kelong pu. Ate MAC atum aphan si 1 crore pi. Mane lake MAC atum ke jongjong department ave mati. Latum ke, la EM atum aphan si choningri nangpo, athe EM atum alongsi department kedo chot. Education department, hoi forest department, hoi PWD department, hoi pusi EM atum alongsi do chot mati. Lasi lahai aphansi MAC atum ke hadaksi chohang nang nangkok. Chohang nangkok. Seta non ke MAC atum aphan ta 1 crore ke subject ason lo, pidetlo. 1 crore ke nangtum nihang ling ane. Nang 1 crore mo isi ada scheme enji ta ennon, lapen 10 ta scheme enji ta ennon, 50 ta scheme enji ta ennon, pulo 1 crore ke MAC nang pidetlo. Lake itum CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang sir aperiod si, laso 1 crore MAC Development Fund ke kepado. Lake som ta chinilo. Pini opposition ta chini. Ro re ta hai. Itum CEM sir aphan ro re ta hai. Kalang, kalang, kalang. Seta lahai ke phek alam lake. Lahai ke pachurai hum lo. Ate lasi laso MAC 1 crore MAC Development Fund pen angbongsi MAC atum abang ke scheme ke-en. Labang ke lahai rong ajahak MAC atum abang ke thetan thetan scheme lo he. 20 lakh, 25 lakh, lason en ta dolo. Sitame itum aphan abang ke Duarbagori EM sir abang ke Richard sir abang neliphan nangpitha he. Itum along abang ke bimu chot chot scheme le deng nang. Puta le he. Puta la bimu chot chot scheme denglo pulote workers atum choklam nangpo. Yes, yes. Komatsi Rongker ahem, Rongker aset pulo, church boundary wall pulo, mondir boundary wall pulo, joson he, ba rong along, nungsi sot rong bong, atovar along, kecheleng aphan, inghan do, tila, sen kever thopilo. Josonsi scheme dengponlo. Lasonsi nelitum non ningkan hini lo, nelitum laso scheme dengponlo. Lapen Gaonbura Association atum he. Latum ta office nang hang do. Laso atangka pensi Gaonbura Association ta office pilo. Latum chikim kelang he. Non nasi work order kelong na. Kita Gaonbura Association Duarbagori, Gaonbura Association ta office pilo. Latum anta laso MAC development fund pensi pilo. Laso scheme anta penang an rong rong development fund pensi. Lapen workers anta penang an engage longlo. Athe rong leader ane klem-etlo, mondir boundary ane tum klem-etlo. Lason to pilo. Lasi lahai ke mane matha odi lahai rong rong adi, lahai scheme nang piponlo. Lasi ning arong pipilo, rong atum ta he. Aphrang aphrang ke lason ave mati. Kalang, kalang. Ako MAC atum ta choro jibon sob MAC atum ta, neli matha thekde. Kalang, kalang. CEM sir aphan he. Athe MAC development fund 1 crore puke nonsi kepado mati. Kalang, kalang, kalang. Aphrang aphrang neli ta 1986 si politics lo kedo abang lo. Oh, neli ta he. 1986. Bang ko-an ya CEM along ta neli ta kedo along tanglo. Seta MAC atum aphan special fund puke pi abang avelang. Non delang pi. Do he MAC atum aphan, kopine 10 lakh per scheme deng, 20 lakh per scheme deng, koson do he. Seta 1 crore, 1 crore pu hedi. Budget thik pidet ke non la CEM sir, Tuliram sir lang. Lasi laso scheme ke nelitum Duarbagori ta ningkan non ta nangri do. Labang ke. Ake nang yang si scheme wise nang nelitum nangpaklang thekji he. Lasi lapen tapi nang ke ali long he. Lapen ako nelitum along dak la Lokhimon Ashram do mati. La Lokhimon Ashram along ta la penang thedung thedung scheme lo dak. Athe dak abang ke la North East pensi la dak abang ke ya to thedung mati. Lasi dak ka thedung thedung la. Kwa. CEM sir ta dak abang ke penang important nang ini. Itum local MAC ta penang important nang, local MLA ta penang important nang. So pensi penang dak. facility ta dotono. Lapen kam klem ta mesen, athe Hemphu methang si chiklem. Lasi dak Hemphu ke bang pile profit kali bang chiklem kali. Kalang. Bang development dun nangji pu ajoine si. Bang methang pensi chiklemlo. Sekai chini dorde ta methang pensi bardetlo. Lasi dak development ta dopiklo. Lasi lahai kedong kedong scheme nangpilo nelitum aphan. Lasi choro Duarbagori arat atum ta he. Pen neli ahin, especially neli VDC chairman hoi pen ta choro parpiklo. Jasemet ke tema CEM sir aphan choro parpiklo, pen ning arong ma. Alangli keklem kedam period. Amkha keklem po hedi. Lasi neli ta aphrang aphrang politics along dopiklo, sitame lason ketheklong lang. Kalang. Lasi neli ahin pen ta alangliphan ake rupi parpiklo. Hai lo jo. Akenangsot chethanji pute dopiklang he. Joni neli chethan ta iguni. Te scheme so mukha neli huri pinlang. Kalang, kalang, kalang. Education department ta dopiklang. Dopiklang. CEM nong ke ilitum EM sir department lo mati. Itum EM sir, Richard sir department lo mati. Lahai ke neli dopiklang jo, school building kekim ta ho, school hem renovation ta ho, school boundary wall ta ho, kopi pine, lahai ke dopiklang. Seta lahai ke neli ho ke lo. Apor dam do mati. Kalang, kalang. Si mo kenangsot ta mo belek apor si than na. Chok, chok, chok. Si nanglitum ahin pen kachini ning hang gula pute nangthan po he. Kalang, kalang, kalang. Choro parpiklo sir, nangli apor, nangli methang akam asai do sitame nangli apor nangchipidun pen nangthan apot. Lasi ilitum kadokave Karbi Anglong arat do-an, phusar tisar, kebi kethi do-an tame ilitum arjupon longlo. Duarbagori 26 a constituency angkang along itum kachinghon nei, CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen alangli kecharipon non BJP along, alangli non charipon bomlo, alangli kechari ahut ahut, alangli ko-an si klemtanglo ma itum asar, VDC sir pen nangthanlo, lasi choro parpiklo, lasi ilitum alangli pen tame ilitum non arjulonglo, laso alam nangchethan-etji pulotangte ajir dingpik nungve ta ajir un-e tang-ongde ko-an alam dolang, lasi ladak itum kadokave rat ta chinidun nangpo, lasi choro parpiklo, lasi pini ilitum All India 24x7 News ahin pen, ilitum labangso development aputhak nangtum la background nangtum aphan neli nangtum aphan paklang ponlo, la background nangtum thekpon longlo, la kadokave scheme koson ko-an ma atheke ilitum non sir pen itum arjulong laplo, lasi nang alangli lason nangkethandun lapen kepachinidun apot tame alang aphan ta kero pilo, lasi pini ilitum chihu chipure jai me abang ke nelitum ansi ingtonpon kokpo, lapen mo apor kaprek si nelitum nangtum rat ahongjai along abang ke vanthupo. Choro parpiklo sir, nangli apor nangkechipidun apot, nelitum thangta nangli pimo ave, nangli pimo ave sitame, nangli itum a CEM sir ke keklemtang akam an nangli nangpachinidun apot choro. Lasi nangli kadokave Solangdo arat do-an aphan nangli ahin pen tame ning samjin pen lamthe si than iknon, lasi jutsi kardom. Kardom, nangtum kadokave aphan neli hoi pen kepachini ponji ke lahenlo. Je non dak ilitum Karbi Anglong along BJP government kedo ningkan 11 an dolo. Laso ahut abang ke ilitum so period ke ilitum CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang sir si alangli dolo. Lapen itum Duarbagori abang ke local MAC ke sir Richard Tokbi alangli si dolo. Alanglitum pen keklem kedampon kemesen pen ajoksi nelitum ta ning aronglo, lapen choro parpiklo, jasemet pet ke CEM sir aphansi nelitum choro parpiklo. Lasi CEM sir alangli nangmandet pen nelitum Duarbagori aphan ke nelitum aphan nanghonponvik pusi nelitum ke ning charokpiklo. Athe nonsi alangli nelitum a MAC ke EM kemanchot laso aphrang ke independent pensi kehaidun. Independent pen haidun sita alangli ke aphan ke nangkanghon je, Duarbagori arat aphan nangkanghon. Halaso ta nelitum aphan scheme nangpi o-e. Laso pusi choro parpiklo, lasi CEM sir ansose chethe piding nang, alangli ansose rat akam keklempon pameka thekji aphan neli ahin pen ta arnam ahirjume hangpidunpo. Kardom. Kardom. Lo ya rat.